Muraho neza abateze amatwi Rugiga na Kiyonga official. Mugira amahoro. Nkuko bisanzwe ngiye kubagezaho umugani wa Cacana, umugabo wigereje urupfu. Kantangire mwiyumvire. Cacana yari mukuza, yari mukoza. Yaje ntinyishi kwa Bacondo, arabahamagara arababwira ati yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro. Baramukubita aragenda. Ni Gatovu kwa Rukangamiheto rwa Rwogera ati yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro. Baramukubita aragenda. Yambuka Akanyaru ajya kwa Cakara ati yemwe bene urugo, ntimushaka kubaga nkabatiza intorezo n'umuhoro mukampa ikibaro. Bati inkoni ntuyizira. Arashogoshera n'i Bugesera ku rwobo rwa Bayanga. Ahasanga urupfu ruragiye inka zarwo. Ati yemwe nyirinka, ntushaka kubaga nkagutiza intorezo n'umuhoro ukampa ikibaro. Urupfu ruti ndabishaka. Cacana ararubwira ati nguriza inka yo kubaga. Urupfu ruti ngiyo ndayikugurisha. Cacana atwara inka y'urupfu Igitisi na Nyamagana. Igihe agiye kuyikubita intorezo, ahusha mu cyico aboneza mu kuguru. Ahamagara umwana we ati ngwino hano mfashe. Umwana araza. Cacana agiye gukubita intorezo, ayirimiza umwana mu ijosi, ku ijosi aramuhirika. Inka nayo irapfa. Inka yari kabutindi, yari injyana muntu. Inyama Cacana n'umugore we baziryaho. Urupfu rubwira Cacana ruti nyishyura inka yanjye wa mugabo we. Icyo gihe inkono ikabira hiye. Cacana yikubita ku mutwe ati henga nzagusigire urupfu. Aramanuka no mu misizi ya Musumba aratura. Arakaraba ngo arye. Urupfu ruramubwira ruti ujya kurya kangi arabanza akanyishyura. Umuhungu muzima arahaguruka arikorera afumyamo. Ageze Igitwiko na Rukambura arakaraba ngo arye. Urupfu ruti bu. Cacana ati pyo. Agutahira Irunda na Gihara. Aracumbika. Ibyo kurya arabishyushya, arangije arakaraba ngo arye. Urupfu ruba rurahashinze ruti nyishyura. Cacana arataraguriza amanuka Gihara, yambuka uruzi. Araterera Bugaragara, ageze mu mpinga aratura, arakaraba ngo arye. Urupfu ruti naharaye banza unyishyure. Cacana amanuka Bugaragara aterera Shyorongi, yikubita mu iteme mu gitabage cya Mbogo na Nyabuko. Aterera Kirungu, ageze mu mpinga ya Remera aratura arakaraba ngo arye. Urupfu ruti ujya kurya kanjye arabanza akanyishyura. Cacana abwira urupfu ati reka ngusigikira ari cyuma. Amanuka Nyundo yikubita mu Muyanza, azamuka Zoko, ageze mu mpinga ya Zoko aratura arakaraba ngo arye. Urupfu ruti ujya kurya kanjye arabanza akanyishyura. Komeza turuhanye. Cacana ati ndacogoye. Aterurana n'urupfu, akirana narwo. Urupfu ruramuterura rumucinya hasi. Cacana nawe araruterura no hasi ngo pi. Maze rurakotana, rubura gica. Imana irahagoboka, izana inka ebyiri, iziha Cacana. Cacana zishyura urupfu, barakiranuka. Urupfu rubwira Cacana ruti enda noneho nkugabiriza inka. Cacana arazakira. Urupfu ruti minka zanjye. Cacana ahungana na za nka,
ariko yiruka y'ubusa, urupfu rumufata mpiri, rumugwa gitumo, ruramwica. Ni koko rero ngo akaryamyenda agashima kishyuye. Uyu mugabo nawe rwose yari inkozi y'ibibi, kwigereza urupfu. Ngaho mugira amahoro kandi murakoze gukora subscribe kuri Rugigana Kiyonga official.